Biswanath district jail along Sintu Kongri Akomlin Kangpu Ponasai Kideng Pon. Rohila rong hangpi kedam tang pai pai ni pai nerkep arni pen barjui pini arni anta hemche wangweden. Dimasan National Liberation Army ahin pen kangkir ki pipona jo hiti kularanta inkir et anpin. Karli tang Joel Singh Teron amen pen football kapatu ka cepati asai kedeng pon. Honglangso alang royalong ok kaparhi kacipati asai kedeng pon. Indeng troksi kebra po Independence Day pregjam ahawaralong katalondun. Kardom nelibeta thanbang Sondro Singh Dongpi. Aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching hanara donaphan pini Indeng troksi kebra po Independence Day katalon arni ahirjumi kado ifanta nang pajeriklo. Tante pini arsik jilapen sodak abirtale non anton pen arjikta. Tane pini ketching si abirta pikhenlo pini pai ni pai kre pho bhomkuru arni Indeng troksi kebra pho Independence Day ka tolon pen pachiton dunsi Biswanath district jailer Robiram ingti kapatir pipen jailalong narikoi lapen check angkur pen kasonse Sintu Kongri Akumlin Kangpu Ponasai kedeng pon. Pini pai ni pai kre pho bhomkuru arni Indeng troksi kebra pho Independence Day katalon pen pachiton dunsi Biswanath district jailer Robiram ingti kapatir pipen jail along narikoi lapen check angkur pen kasonse Sintu Kongri Akumlin Biswanath circle officer Biswajit Soikia arideng pen Kangpu Ponasai kedeng pon. Tangtenon Biswanath circle officer Biswajit Soikia lapen Biswanath district jailer Robiram ingti ahin pen kaningje ponalam thele non angton pen arjik sinang. সকলোকে সচেতন স্বাধীনতা দিৱসৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আমাৰ বিশ্বনাথ চাৰিআলি জিলা কাৰাগাৰত আমাৰ আজি অন্য স্থানৰ দৰে স্বাধীনতা দিৱস উদযাপন কৰা হৈছে আৰু লগতে আমাৰ কাৰাগাৰৰ যিসকল কয়দী আছিলে সেই কয়দীসকলৰ বিভিন্ন সৃষ্টিশীল কাম কাজৰ জৰিয়তে তেখেতসকলে সজাই তোলা কিছুমান আমি বস্তু উন্মোচন কৰিছোঁ। ইয়াত বিশেষভাৱে ক'ব লাগিব আমাৰ বিশ্বনাথ চাৰিআলি জিলা কাৰাগাৰৰ যিগৰাকী জেইলৰ ৰবিৰাম ইংতি তেখেতে যেতিয়াৰ পৰা ইয়াত আহিছে তেখেতে নিজাকে যথেষ্ট কষ্ট কৰিছে কৰি আমি জেলত প্লেণ্টেশ্যন কয়দীসকলৰ মাজত বিভিন্ন ধৰণৰ এক্টিভিটি এতিয়া আপোনালোকে যিবোৰ দেখা পাইছে ইয়াতে বিভিন্ন ধৰণৰ সৌন্দৰ্য বৰ্ধনৰ কাম আৰম্ভ কৰা হৈছে যাত্ৰী বা সাক্ষাৎকাৰী জিৰণি চোৱাৰ ব্যৱস্থা কৰা হৈছে এনেকুৱা ধৰণৰ আমি বস্তুখিনি আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে উন্মোচন কৰিছোঁ বিশ্বনাথ চাৰিআলি জিলা কাৰাগাৰত। আমি মই ইয়াত জইন কৰা মোটামুটি 9 মাহ হৈছে তথাপি ইয়াত দেখিছোঁ বহুত স্ক'প আছে ডেভেলপ কৰিবলৈ। আৰু প্ৰথমতে আমি কাৰ্বি চাংঘৰ এটা আৰ্হিত এটা মডেল এইটো তাতে জিৰণি চৰাও হ'ব আৰু এটা বাচ্চাবিলাকৰ এটা যাতে চাংঘৰৰ যে কি বস্তু থাকে তাৰমানে বেছিক ট্ৰাইবেলৰ যিটো চাংঘৰ সেইটো আমি কিবা কৰোঁ আৰু তাৰ লগত আৰু সংগতি ৰাখি এই নাৰিকল মূঢ়া আৰু বাঁহৰ মূঢ়া দুটা কম্বাইন এইটো বস্তু দি আমি আৰ্টিষ্টিক ভিউ দি কিনি কিবা কৰিছোঁ যাতে ওপৰত আমি অৰ্কিড লগাইছোঁ আৰু ইন নিয়াৰ ফিউচাৰ এই গোটেইটো ফুল কৰি এই শিপাৰ কিবাটো ফুলেৰে মানে জাতিষ্কাৰ হৈ থাকিব আৰু তেতিয়া এই পূৰ্ণাংগ ফুল কৰি একজেক্ট তেতিয়া আৰু মিনিংটো ফুটি উঠে আৰু তো এইটো কৰোঁতে অৱশ্যে যথেষ্ট মাথা মাৰিব লগা হৈছে আৰু আমাৰ প্ৰিজনাৰসকলো অকণমান গাইড দিলে তাহাঁতে ফটোৱে বুটালি দিয়ে বহুত কাম কৰিছে তেওঁলোকে এইটো আমিতো অকল ডাইৰেকশ্যনে দিওঁ যে এইটো কৰক এইটো কৰক তো আমাৰ এটা প্লাছ পইণ্ট আছে কি আমি ৰ' মেটেৰিয়েলবিলাক ইয়াতে এভেইলেবল পাইছোঁ বাঁহৰ মূঢ়া বা নাৰিকল মূঢ়াটো হঠাতে এইবোৰ পোৱা নাযায় তো এইবোৰ বস্তু আৰু ৰং চং আৰু দিব আছে যোৱাকালি আজি বৰষুণ দিয়াৰ কাৰণে আমি একজেক্ট ইমান তেনেকুৱা ফিনিচিং এটা টাচ দিব পৰা নাই তথাপি যিটো আমি গড় তুলিছোঁ সেইটো মোটামুটি সন্তোষজনক বুলি ক'ব লাগিব আৰু এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ
কাৰাগাৰসমূহ মহাপৰিদৰ্শক বাইদেউ বৰ্ণালী বাইদেউ তেখেতেও তেওঁ খুব আগ্ৰহী যে তেওঁ এই যি জিলা কাৰাগাৰৰ ভিতৰত বা অসমত যিমান কাৰাগাৰসমূহ আছে সেইবোৰ যাতে সৌন্দৰ্য বৰ্ধনৰ লগতে কলাখাৰ গছ তথা অন্য ঔষধি গছ সম্পন্ন গছ কেম্পাছত ৰোপণ কৰিবলৈ কোৱা হৈছে। গতিকে আমি সেইটো সংক্ৰান্তত আমি যথেষ্ট অগ্ৰগতি লৈছোঁ। ইতিমধ্যে আমি নিম গছতে আমি প্ৰায় 200 জোপা নিম গছ লগাইছোঁ, সৰ্পগন্ধাত 300 জোপা আৰু অন্যান্য মিক্স মেডিচিনেল প্লেণ্ট আমি প্ৰায় এই 6-7 মাহতে আমি 1000ৰ ওচৰা-ওচৰিকৈ আমি গছ পুলি ৰোপণ কৰিছোঁ। তো আগন্তুক দিনকেইটা এইবোৰ পুলি এটা বা সেইবোৰ গা গছ আমাৰ বিশ্বনাথ জিলাখন তাৰমানে এটা ৰিচৰ্চফুল ডাইভাৰ্চিটি এটা হ'ব বুলি মই এটা আশা কৰোঁ বিশ্বনাথ জিলাৰ কাৰণে। পৰৱৰ্তী আছে এইটো ইনষ্টল কৰাৰ লগে লগে এটা ফুল ফ্লেজেড এটা চাংঘৰ এটা চিন্তা কৰিছোঁ। সেইটো আমি আৰু ডিচেম্বৰ মানত আমি কিবা কৰিম এটা ডাঙৰকৈ। এইটো যিহেতু ল'ৰা ছোৱালী উঠিব নোৱাৰে, ইয়াতে এটলিষ্ট উঠিব পৰাকৈ কিবা চিন্তা কৰিছোঁ। আৰু তলতো আমি আছে এইটো কমপ্লিট কৰিব পৰা নাই, টাইম ল'ব অলপ। Iaduntu arsik jira birtan non anton penajikta. Lakhain koira phon nilip constituency ke parlo phonglangso alangroi along. Karbi Farmers Association la penchun teron Village Development Committee atumpen partir piponsi ke chengsi afarman ok kaparhi kachepati asai kerengpon. Pini India Independence Day arni Katalon pen pachitondunsi Chokiola Sanglang ke hat picnic spot aklamalong ok kaparhi kachepati ame kapadapon. Labangso kachepati ame lake Karbi Farmers Association la penchun teron Village Development Committee atumpensi patir piponlo. Laso kachepati ponalong alohi sarpo aman pen Karbi Farmers Association tirpi amepu Arvinas Ronghang nangchitongdun. Lapenar parta alohi aman pen Sujit Timung Bilison Terang Kangbura Teron John Phangcho Longkam Phangcho Wilson Crow Benting Terang atum chetong donsi RD dojot pen sai amo pachun dunno. Pini labangso kachepate ponalong kadokwe bangpli kebra pho an kachepate ponatum dolo. Labangso kachepate along ke chengsi anong e kachepalong pon lake Sarjon Ingti adun thu anong e lake thare sonrong phar lapen ke thom anong e kachepalong pon lake sabhiwar ronghang labangso kachepate ame along kadokwe bangpharo khini anbak armu chetong ponpen mesen pensi kachepate ame pachun ponno. Nilimen Jonainti Tini labangso oke parhi ke cepate mate oke parhi ke long ke ong nai along nang lita inulo puar jelong ko ana hok ahol alam et bangke pason bangke nilino milisi keong lo 285 gram lo labangso ko bibi ok lo nang long pon dag babuni do tengera do puthi do ako ok santi do son pesi lan nang li ok kilong lo oke parhi pen lo la ko kupia aan pensi nang li labangso oke parhi ki palong lo nili lake hilong pen bangkon bag dulu pi ke bangko ni dui bon lanang bong e oke long ke ong nai ke nang li tai nulo nili nulo nanti labangso oke parhi ke nang li kun nat si ki chali dam la puan oke palong thek abang ke Charlie thai lo parhi bangke nili la ok dumi me dim si open la ke cheng men parhi lo long da long lo kado iben na nili high lo perform bangke lam ne lo nili hin nang li rong me thani ma nili rong e dak chun de ron ma lo ala ki parhi apo kana pona pina sama ini ke 1.5 ঘন্টা bo Karbi Anglong Chokiola pen O'Nilson Rongphar report Biswanath Karbi live. Iaduntu abirta puthot arjuita apar hidipi sarmen arong amekar babu teron achor rohila ronghangpi kiramtang pai ni pai nerkep arni pen barjui pini arni anta hem chebang wede. Lakha inkoira isi Borjan constituency ke parlo Dilai police station angkang apar hidipi Kania Bay polling center sarmen killing arong amekar karlitang bura teron asupo babu teron achor rohila ronghangpi
asupi ningkan hini aisa teron pia phanche pondet amat pai achiklo ni phainer kep arni pen barjui nonpu arnianta ahem chewang wedet amat ahem asor lapen asupo akleng arta ningkan troxi jirjar teron lapen ani pia tum an sitame na hogle dodam sitame osomara phan matha ponra hem chewang siragnon puta choning ripon Lapentu hapu asupi jirjara bangta apayapan kachingtung pik ajok kachiru kacharna pen apayapan nahogle do sitami hem chewang non pai lapen nimu apanta wanon pusi apayapan kachihang kachuning ripon sana cingking ong ke ciru bera lo bang saro ne pini pena amu ban pino yo amu ke ciri lo ke ciri lo ke ciri lo sana le puma nang sana ngeli rok ya pan nah hok le do nah hok le dam jeta henang ke le nang po so pan nang po ke ciri lo karni bang ani be bang pulo mani ke do theki ni sopok ni ke cingon ong petak tan pe Nami pak ni phan ma thra ma ciri lo ya bahasa ni ke tang ma pini ke klang po nang tha pudu yo nu kasi bong ali ceng kali adam ning wetan ning li api magi cici okhan an ususa panggang dadun lang pesa long le lang apot usumale so data sikai si hinita nili si bom lo biji do bai phanta aku kichu yun anta sok sang tamat hanang ni hem tanun ta sang busta uso be bangai ajata tiar hidup hidi long le pa we pa pachat an be kichu yun lokala anduk de si sirang nang po ya do la ton ti ma thai lo ne ni bang ge a the ni li da chin ni de hem du de ma ka me klem dun company no hi du online company no a si ni li da thai dun de da pu dong dam ni a si hop tai si ni lo ni li da ri bom no ta me thai long ne da kom da long ne da la si no nang ni tum han hang ik nang kok la Karbi Anglong Dipu Pen Elwin Timung Report Biswanath Karbi Live Thu Abirta Arjoitha Dima Haso Along Rialong Kangkir Alam Aputhak Biswanath Karbi Live Apirangki Aphan Haplong Khurangpo Abirta Aloatum Birta Nangepale Dima Haso Along Rialong Kangkir Alam Aputhak Biswanath Karbi Live Apirangki Aphan Haplong Khurangpo Abirta Aloatum Birta Nangepale Pinpur में Dima Haso along rialong घंटा थम केब्रा थक अफारमान अफान Dimasa National Liberation Army Thihek Pen DNLA claim paratum Kangkir ke Paponalong Maibong ahiti awai kangalong anta Inkir dun et lapen Haplong main auto stand Adim along anta Inkir dun et Sitame non amat ke labangso Kangkir ke Paponalong Dima Haso along rialong ke Ingsamjin among wesi Dolang pusi Haplong Khurangpu Abirta alo atum pen Perangke Orun Ingtikathar afan Birta nangpale Karbi Anglong Phuloni Pen Orun Ingtikatha Report Biswanath Karbi Live Niadun to Abirta Puthara Joitha Lakha Sirkep Amring MSC Constituency ke parlo Jirikindeng Pen Kheroni Atowar Akele Kahino Pika Jok Kaike Amat Jirikindeng Pen Kheroni Longka Dipu Hamren Hehui Ka Cheleng Nangver Arat Atum Sai Jok Je Pen Towar Kasalokasai Kirengpon Lakha Sirkep Amring MSC Constituency Arlo Jirikindeng Pen Kheroni Atowar Akele Kahino Pikajok Kaike Amat Jirikindeng Pen Kheroni Longka Dipu Hamren Hehui Ka Cheleng Nangwer Araratum Sai Jokje Towar Kasilam Nangkoklo Labangso Atowar Kasilam Ponalong Abangpu Kele Dunde Atuman Seta Tangka Cherabdunsi Arlong Seta Namilongno Lasi Pinike Kecheng Chotlang Non ke bangji apora hut anta sarkar pen nangselam pipe pulote sai jokje methang atwar apot cheselam ponthuji lapen Karbi Anglong Autonomous Council mate sarkar atum che therak nangkokji puta rong araratum ningjepon labangso atwar kahino lake lam kimi kalilo lapen MP MLA CM EM MSC atumta chinilor alamlo seta lamchak pitekang chotchot asai ke cheklem kledet amchotta kali kedam tang aningkan ahut jirikindeng araratum local MSC Rina terang pia phan kachitong dam ahut nangkaning jedun atengke puhenlo jirikindeng aper theke CM mate team Karbi Anglong atumke wangwe towar hengno ong pusi nangkaning jedun puta rong araratum chethan ponrinti Laso teng blote rong araratum tong towar chesalam nangpoma jirikindeng araratum si PWD atwar selam nangpoma Pusi Jirikindeng Araratum Karjupon
Jadi kini ngarat kan lah masuk kami klaim dah. Oh kalang lo itu jadi kini ngarat kan si klaim sotuar. Oh kopi pun lah masuk tuan itu klaim ke. Sotuar klaim ke la pulo itu ke la so atuar ke itu main road lo itu up to kem itu longka an theoni an ke itu main road lah hello. Dari tuar ke dam ke bang ciling atuar lah hello main road lo. Tapi itu bisnes punon pine arpek to hanso anaros pine cutiki hormon ta pula sotuar bensin ini bisnes ta klaim hapu longka pine cujor rambi jala sotuar si kita mangko si main road lah bahan Hongkong lah bangsu non Karbi yang autonomous council pen lah bangsu atuar ke selami panang itu hantang abirta we makidam tang. Idam tang abirta ke do ulo election appointin Kongres ani hutan talo BJP non caribom sarkar atun talo mene election tinda MLA election punon MSC election punon mene camping bang pola tuar nang pamipi po pipine facilities nang po stame la tuar ison bang long de talo ben Pini yang tu mah bangso tawar kabone nang itu mitang jungjung ben mah mate ko pini bang nang kerap dun som tu mah. Bang kapre ke jok rap dun bang we jok department ma rap dun de dake mitang jungjung. Mitang citi atangka pharusi hini cokalek mensi dun dake la sotuar ka cislam. Balen nang non thirong lo amreng atolong tang ide nang lihin behal bangso atolong han nang lihin kon ko pisi ko. Amreng atolong alam bang ke kontraktor dum ta cik bang. Cuma dia alam bang ke si tolong ihum kikim lo bodang ke bangkuan munit kenai ma ke klaim hane lagi nang jumba chilo asi bangda ko ke klaim bang ke ban klaim dolong ke klaim ke bang ke ban klaim ke bahini bang thompo land si chot lagi since 2013 pen till now non alo non dala Karbi yang autonomous council pan kini ngatum dak jadi kini ngarat kan kami klaim kopi lo council Karbi yang autonomous council yang itu ke. Council non cari bom सरकार में बीजेपी सरकार लेकिन के मैंने पार्टी juga मैंने language kalau मैंने makati kalau dia nang klaim bilang kita hope awe pin loh itu anjuran ke metang jung sih मैंने tur tanang kok lo pilihannya ini ke Karbi ngo autonomous council tu mang si pini nang bonai ni lang pulonde nang lihin nang itu ben la bangso ke bang jilang arni sampai la poson ka tisong pini eklemi ason tu ima. Eklemi ason मैंने non ke bang MSC election nang lebong bo la si MSC election hut bang ke ini sonda ke itu ta matha jo thile koi tu kese hin ta Ya don thua betar juikcha pini pai ni pai krep bom kru ani ingdeng troxy kepra for independence day katalon prekjam ahawaralong ali racampen katalon dun pini pai ni pai krep bom kru ani ingdeng troxy kepra for independence day prekjam ahawaralong ali racampen katalon dun Pini pai ni pai krep pho arni India ardet ke jogwan arni ingdeng troxy kebra pho along pacheton don si Karbi Anglong penta Karbi Anglong autonomous council CM Tuliram Ronghang ahin pen Dipu Kasa stadium along India a flag pen lama ingtur ponsi ingdeng troxy kebra pho independence day katalon Apitu Dipu Government Higher Secondary Playground along Damthusi Ingdeng Troxy Kebra pho India Independence Day Arani Katalon Amepi Dipu Government Higher Secondary Playground along si Paman Pondo Halapunat Ingdeng Troxy Kebra pho Nijang Hamren Rong Chingri Rong Asar Lapen Rong Karchi BDP Socheng Youth Forum Rat Doan Chingrumsi Det Pialama Ingthursi Alir Achampen Independence Day Talondunno Son Taksi Samilangso Police Station Kaparlo Ingdeng Troxy Kebra pho Independence Day Katalon Samilangso Block Samilangso Municipal Board Dentagat Assam Gramin Vikas Bank Napen Dentagat Veterinary along Pusitame Ingdeng Troxy Kebra pho Independence Day Talon Dunno Lapu Biswanath along rialongta Ingdeng Troxy kebra pho Independence Day katalondun jipura Biswanath Sariali arong sopialong kedo Karbi ara donatum chingrum pet Poli Karbi Students Hostel and Guest House along Ingdeng Troxy kebra pho Independence Day katalondun Tangtenon Biswanath along rialong kedo Karbi atum aputhak herangke athengno e thetheni nang thandon alam thele non angton pen arjuik sinang
labangso asai along dak Biswanath along rialong ning ka chetheklong radasai claim bang phatum toiko nasidak alang litum pini labangso asai kideng pon aputhak anparta dak Biswanath along rialong ke do akar biatum aputhak alang litum peneli Kladak pen etethenialam karjupon ingtung do lasi alang litum apan kecengsi na litum labangso asai kideng pon pon litum apan chorupar tiklo lasi besar apan nangli hin pen pini labangso asai kideng pon la pen Biswanath along ri akar bitum aputhak nangli kopisi pupon Ardong kating hon Biswanath Karbi live apan alang itu macurui lo apraksi lapen pini nili tumalong Biswanath Karbi live ahin asang ho tu nili tumang bong wang pen la Biswanath Karbi hostel along alang tumang si ladak nili tum along nili tum ladak kupidong kisuma ma kupidong Botoma nili tuma along gupitong kecok cema lahai jo alam the alang tum nili tuma na ke en hang en pon lapen nili tum ankan wangta ninkan troksi kebra follow non sadhinota gelo nili tum ladak Biswanath sarli tauna lo angbo ma chirinia long le long pen da hostel do apra nili tum hostel asap to karbiang asam government long pen asap hostel long ponilo long pen kimbe da non alangli ili tumana ching hon pen karbiang long Otoran council pen alangli tumhan nili tum tuliram rong ha ke hai nili tumala da hostel long choglir pen nang pe chogia kan alangli chu lam chak nang ji chok nang ji chok lo bonta ningdu galam alam thela po hello alangli kiwang pen masel lockdown chiplang che corona jitu muhammaria abemar la so hut pen semeni lockdown cheng phidamat klema bang la so hostel alangli lamna chichak asa chuka kambe klem bang sung krunglo bonta alangli la lockdown ang bonta non la pan hostel la pe klang lo la hostel second floor bang da alang pe chok lo la pe non ako kambe klemi do wiglang aso hostel lo alangli chichak kang pen alam the rest house ta do latin bathroom pen chenglok boundary wall pen chenglok alangli game sports anta claim kai popu alang lam chakang nining arong lo bisa charli doan okol bisa charli kali lo lake asamang bong ke do ana karbi asamang alang lo karbi doan la district dinau so marta dadak dolong po lochar relong po ake joy pen cholong po alang li jitu ke claim pen apon nili tumda nining arong lo la sedak anke difosor atuma student atum daladak bisa sarli long lo charli do alang li tum daladak charli long po do long po me pi akam lo la sinon akam claiming bom lo non lockdown karna se boni cheglo la so non khuli glo alang tum praptin me claiming po puchini li tum ning theilo ako lamthei si Biswanath Karbi live atuma choning ri lo alang tum li tum han karbia ladak pini li tum kisung pen ke do pen hita alang litum pen litum ang bong wang si ladak Karbi Biswanath Karbi live aina tum nilitum taun na long ke do non Biswanath sarli taun na long ke do pray don pharo ne dolo dak ke do don pharo ne dolo la so hem long le ke chinam lo adha to kim lo chikimi lo ako do kim bolo no hem ga bom lo ha ing nam pen ha ing longar lok pen ke do bahai namare rape ngi do karbi tu pan chingrum chin don Biswanath taun longta don pharo ne dolo karbi gotila don pharo be karbi no moili tum nilitum isono committee bonaiglo laso committee pe nang bong bensi nilitum non ladak kupusong tong ke meigi ma theke de chita nilitum peklar oni bomlo lasi ningarong piglo laso alam the pen ke ako puthot nilitum laso akam pichun ponegi ko karne nilitum Ranjit Sorgiari CEO Biswanath Jila Porikhod alang litang chetoni lapen Biswanath Khodor si Biswajit Soikia alang litang chetoni lapen jelar alang li robiraming kita alang itu long chetoni lapen adak Biswanath Kar alang Karbi do ana tuma an adak biso ejang lapen don marle tu sop nang chetoni lapen yarong ilo ago lapen Kuthot kardong pajiri glo la alang li Biswanath live petum ha nilitum bong wang pen lam thi si nilitum ben serna kuria pon ning rong piglo kardong Kijut sinani pani sika jukang tunglam tela pekhan no labangso students and guest house
Karbi Anglong Autonomous Council pen si lituma phan kang hon ka jinso pen si lituma phan ki pipon dom la si ko ana budget si ki pipon ma la pen cheklo jon ko anang bong si ka pe tang ji la person ku pini ki thik pon dek ma pasini tha alang doi adak alang lit chu ning aning kan alang li tum Biswanath Karbi angbong wang dom aki hai tuliam rong hang la pen team atum wang penali to hanang pachini lo dak nang masimit mai pi lo borjani alang da mai hala dak ta mai pi lo mai bi pen pachini lo dak 7 crore bola dak 7 crore taka angbong itu handa claim po lo dak la dak boundary wall pen chenglok gas house pen chenglok la rest house butte la dak la third floor loker banai po la pen afina langa afina kitchen and the shopping po la pen tennis court la sport court anta alang li bonai jabi po la dak jaga doko ko po jehetu ke adim doko ko po la si alang li tum lam chi chakang lo ako claim po si claim bom lo nge chulolom alang li tum ta wang lo wang pen la dak la corona doko pe masi boni cheklo ako non chengi po busa lang tum lam nang pachini la pang silo ki jutsi abirta norang ton per ajoita noga alongri bamuni timung arong along pini ingdeng troxy kebra pho independence day katalon pen pache tondonsi karlitang jewel sing teron amen pen football kapatu kachipati asai kirengpon pini pai ni pai kre pho arni nogao alongri bamuni timung arong along pini ingdeng troxy kebra pho independence day katalon pen pache tondonsi karlitang jewel sing teron amen pen football kapatu kachipati asai kirengpon Nogao bamuni timung arong pen himani rong pipi report Biswanath Karbi live Tade pini prime time update la an pensi kang tonik lo kado we phanta kurwang thula pen dome thakni